egbe zagha, ẹrriẹ ne ọmwa, ẹmọmọ ọmwa ẹre o, de emwi wẹ yi o, emwi ne uwa miẹn wa he. Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ, Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ, Ọmọsẹde, ovbi Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Wa ghe ọmọ okhuo mwẹ na gualọ, na gualọ, ne a ghi miẹn, emwa eso mwẹ onisan, iran gua ya tota, emwa eso mwẹ uhunmwu, iran ma miẹn erhunmwu yọ. Wẹ gha biẹ ọmọ, ọse mwẹ, u la wo, ẹ ye ọmọ gbe zagha, ẹrriẹ ne ọmwa, ẹmọmọ ọmwa ẹre o, de emwi wẹ yi o, emwi ne uwa miẹn wa he. Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ, Ọmọsẹde, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ nọ. Wẹ ne ọ ma he biẹ la o, wa miẹn ovbi ẹre, u ye obọ esi muẹn, Osa ne ọ yi wẹ, ọ gha wẹ ọwẹ nuẹn, ẹrriẹ mwa ọmọ o, a ma rẹn ẹdẹ na khuẹ. Baby, oye, emwi ya ye sẹ, ọkpa nọ, without worry, that's nice. Hey, baby, ya ye shopping wa khuẹ, ma gba ta vbe na khuẹ hẹ ya. Yeah, I need you to wire the money. Just 220,000 will be enough. Okay. You see, I love you. Mwah, mwah, mwah. Drop kiss. Mwah. Hey, hello, babe. Sweetheart. Egbe a ye. Ọ ye sẹ. Aha, kpe mẹ ke wa mudia khọ wẹ emwa na sẹn. Ẹgui. Ọ ye vbe wẹ ebo na wa ya miẹn na, everywhere just dey okay. Everywhere is soft. Yeah, yeah. You brush your front and back. I trust you. You finish it, well, na re wa large. Are you serious? Wait, wait. That's all. Oh, ẹ tama mẹ wẹ, u na win win eva vbe night ọkpa. Wa win nene. Mẹ ọ. Anyway, sha, please. A gha la ja mẹ ni vbe ma sẹ all those small small boys, because anyway, any WhatsApp, any pay, do when ya yi the. But bana ya re ne ya kiri wẹ no kpa eva ni. Kpa. Yeah, yeah, try. Babe, on my party, you know why you invite me on Friday? It's a party. I'm involved. Emwa ni dey party ni, eh? Wa miẹn. Bookish men, married men for that matter. When you married men, I just hope wẹ ne wa vbe compound, wa vbe catch shape fish of power. Ṣé ya mẹ gbé ṣá? Kakabọ. Ẹhẹn, believe me now, you are the person you invite to. But we strictly by invitation, I am worry. Why are worry strictly by invitation? O te je me kunu lele mi akin, ani mi vbe a reason. E problem ni rọ, baby, wẹ na run ẹ. A vbe sẹ na mi na kan vbe wẹ, ma understand. I don't know. A vbe sẹ na vbe ya la wẹ. That's on normal level. Wẹ ri eni ya. Ọmọ agbọn ye fo. Gbere gbere re, gbere re. Ijo ẹgbe ọse. Kabo, ọmọ. Anyway, sha, ya wa kpa ọna rre, ta vbe kpa ọna rre sẹ. Ma ko vbe like ẹ, yeah. Ọmọsẹde, baby. Ami o. Idẹghẹ enu. Hey. How are you? Yeah. na yi. Bẹsẹ wa ni ma wa kpẹ wọn ni. Mẹ wa vbe biẹ para na wa. Long time. A tama mẹ ne a miẹn uwẹ vbe afan na wa nẹ. I ya yi. I know. Ghe, 3 days ago, ọ ye ne mẹ rre na. Mẹ call uwẹ, call uwẹ, eno bu wẹ yo. 3 days, wẹ, 3 days, mẹ call uwẹ na, mẹ call phone uwẹ, phone uwẹ yo. Ọ ma yọ ṣe mẹ, okay, let me just come in. Ẹ bá wa ta bi a de. Ayi ukpa mwẹ do. Ah, ìwé jẹ́ mẹ wa lo ní àárín mẹ. Wẹ bẹgẹ, ọtẹn mwẹ, ọna ẹ na da. Oko, imoto mwẹ vbo? Imoto problem. Imoto wa rre, imoto rre ko, but wẹ vbe ẹghẹ ni, ọ na ke 2 point something million. You understand? So we need to sort that one out before mẹ ke viọ gie uwẹ. Why like that running? Talẹ mwẹ rre ma sọn, I worry o. I lo. Eri do khare. I pay 50 million naira. I know. Yeah, yeah, yeah. I know. Yeah, yeah, yeah. Ya mi carry me long time. I am a very. Who was that? Ne ukpa rre evba nii, ọ je mwẹ wẹ te ọ mudia fo nọ. Okay, just 10 minutes. Pardon. Who the hell are you? Keep quiet! Shut up! Let's calm down now. Eh? You keep quiet and listen. Eh? I want you to go to the police. Samia! Vbene u mwẹ, u ya gbọn. Te iye mwẹ, u tama ẹre ne u ya gbọn yẹ. Okay? Emwi ọkpa ne ọ khian zẹ vbe ima zaghọ na emwi yo a. Ẹ, do izi ra. You don't. You mama yo. Yeah! Ikun, ikun. You have 2 days. Then the very no. Ya we ni kai, the new man we. The new man we ni kai. I'll blow your fucking head off. Ọ to mwẹ, ọ si ne rre mẹ, ebọ si la mẹ gbe. I wa khian wa, avbe I wa gbe ẹdẹ wa yo. Ọ sẹ ẹkan. Wẹ ne I gha ghẹ mu mọ nọ. No, madam. Well, Miss Mosede. Yes. Mosede is my name. What? I'm Inspector Bia. This is my assistant, Inspector Sani. You are under arrest for the kidnap and assault on Mr. Osun. Where? Kidnap? Madam, you need to respect yourself so you don't get embarrassed. U ma ru guan. You don't want to give us the information we need. Iran ne ma ta, okpia ni, okpia ni vbe ma wẹ. Ọ vbe ma ta. Are you telling me the information we got is a lie? Are you telling me wẹ ma ru imoto Mister Enabulele Osinobu on that particular day? Are, ude na okhuo, I na he ghe o. Ya nẹ emwi nẹ, u nọ uwẹ, a e Inspector Osayi, he will tell you. I can send you to your grave from here. Back. U de gbe tale nonsense with our. Ọ rhie ma wẹ, wa ru ekhọe ne ọ wu. Ekhọe wẹ tọ wa. Well, come on. To ease your stress and torture, wa te ẹmwata rọ ta mẹ. Now, ọ ya wẹ ke na. About my matter. Your men, they are so dumb. They don't know anything. That's beautiful. Enu wẹ wa mu sẹ na, enu wẹ zọ sẹ na, full of life and prospect, blessed with the vigor of a man. Ọkpa nọ din wẹ, wẹ do a degbe kiri na. Let me ask you, ọ ya wẹ do a degbe kiri na, wa ya. Ẹo, wẹ wa miẹn ivbi vbene imẹ ye, wẹ wa zọ sẹ vbene imẹ ye na. Ọ wẹ iran wa ni, wa nu agbọn iran rhia vbe nọ khẹkhẹ ra. I'm that bastard! He ruined my life. I'm interested. My dad, he died. I came here. I'm only poor man at all. The accident was so terrible that they couldn't find his corpse. Iye. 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 I don't care. I don't care. I don't care. I don't. Get up. Wa, wa ku mwẹ ni. Ẹ o wẹ, akhuẹ, ọ vbe police. I'm instructed to release you. Ọmọsẹde, ẹgbẹe vbene I ya tie ruẹ, irẹn wẹ, te mwẹ ne I tie ruẹ is impromptu. Na ọ vbe gbe. I ma gui, sir. Wẹ sẹ, for the bail. Ne ekpọnmwẹ yi vbọ, emwi kẹkan ni khin, kẹkan ni khin. Emwi ọkpa ni ọ ni guẹn wẹ, ne imẹ ya la police force, ẹvbo ọvbehe, ẹvbo ọvbehe, ẹ i na winna. Sokpan I do mu ukpa mu wẹ rẹn, ọ khẹke mẹ vbe ya die ẹvbo imẹ, ẹdẹ nọmba ye, mẹ vbe do winna. Sokpan mẹ ghi sẹ emwa nian, e case ne okaro, mẹ ka treat, ọ na wa ye emwi kankan. Ọnii ọrọre e case ọvbehe na. Emwi rẹn sẹ vberriọ wẹ, emwa gbe dee vbene ọ khẹke. Ẹ i mwẹ mwẹ, I te a hia, ne I sẹ emwi hia eke ne ọ khẹke ne ọ ye, which is the past. But I couldn't. The memories, the picture, ọ bun gbe. I just couldn't let it go completely. Usun ne ọ bun. Usun ne ọ bun. Wẹ, ya ye wọn wa. Very well. You know why? I live there. I ke decide wẹ ne I lẹ. I know the place. But in all of this, I so wish my father was alive. But emwi ọ kẹkẹ ne I vbe guẹ, wẹ a te ya report to the appropriate authority. Emwi a wu ni khin, wa na fi obọ gobọ yọ. You know, when a society ni ma ye na, wa ya ta ẹmwẹ eso ma iran vbe uwu lakpa. Mẹ vbene iran ya ru emwi hia, emwa i do họn, the stigma, everything, the way people will be looking at you as if you've done. I just decided to stay on the low key. Ovbi mwẹ nọ. Agbọn na ye na, a miẹn emwi ne a miẹn. Agbọn na ye na, a miẹn emwi ne a họn. Rhunmwuda ọnọna, a ghi gha ghe otọ, a rrie owẹ yo, ivbi Ẹdo mwẹ, wẹ gha biẹ ọmọ. Yẹn vbo, yẹn vbo, yẹn vbo, ẹhẹn, urhẹmwa, kọbu, orinmwẹvbo. Orinmwẹvbo, orinmwẹvbo. Ọmọsẹde orinmwẹvbo. Rhie ovbi mwẹ mẹ wa rhie uwa ọmọ ẹre. Rhie ovbi mwẹ. Rhie ovbi mwẹ ne usun obun. Dọvbo kpẹlu keu. Hey! Boldness wẹ ọgbẹn so, wẹ yere wẹ, uwẹ big man, everything. Look at just the way you dress and the way we are la owa, huh? Ọ do sha kperi wa ye, poor people. Ivbi eke tobi dẹ. Toghe. Evba na bẹku. I, Azagbaza ni, u na ye ovbi mwẹ khian atalakpa vbe rhie ọdamwẹ. Ọmọ ne imẹ biẹ. Mana, ẹ i wan wa do wa so gu vbene emwi. Ma ẹ i mọ si ogue ye wẹ gbe. Ẹ i mọ zẹ na agbọn, ẹ mọ rhie evbare nuẹn. Ah, ne ọ ya da mwẹ vbo, ẹ i te mẹ mobọ blame ovbi uwẹ ni o. Wẹ mẹ blame. Rhunmwuda ẹdẹ owẹ, ẹkuẹ yẹn, ẹ yẹn na rrie obi. Your daughter is just like you. Ovbi mẹ, irẹn ọmọ ni biẹ, ẹ to ghe, u na ya mwẹ ọmọ ya khian atalakpa. Ovbi uwẹ ni vbe ọ ma kpẹ egbe na na pointed a gun at me. Ọ na wa niọn isi wa da mwẹ. Ọ niọn isi da mwẹ nene ọ ma balọ mwẹ o. Ah! Ọ na wa niọn ẹdẹ vbe imẹ ya kalọ. Uwa di yi. Ovbi mẹ na rhie isi da wẹ, u to ghe, khẹ emwi ne u snobu, snobu khẹ emwi ne u tama agbọn, ẹki ne u do. Ọmọ ne fi obọ ya mẹ rororo, ne sẹtin gbe ẹre otọ, u do khama mwẹ nian wẹ, ọ na miẹn osisi, ọ na rhie ya wẹ. U rhie ẹre yọ mwẹ obọ, ẹ i ne uwẹ ta vbe tota na, ẹ i ne uwẹ ta vbe tota na, wẹ. Ẹ ne ovbi Aleke, ẹ a kha na nian. Mọsẹde nọ nẹ. Mọsẹde, kọ ovbi mwẹ, kọ ovbi mwẹ. No. No. You are dead. Ogbẹdẹ, you are dead. Accident u miẹn na wu. Sẹkẹ kọ ẹ. Ẹ kọ accident. Nene. Mọsẹde, get out. My friend, I'm not dead. Nene. I ma wu. Nene. Accident ni, I ma wu yọ. Oh. I ma wu yeye. Tafo, I ma wu. I ma wu accident ni. Emwa ne ọ yin egbe ne ọ khọ rhie evbare vbe ẹko ẹre, ọ ghi mu mwẹ iran rrie hospital. 2 months, ẹ ya rre coma hospital. Baba wẹ sẹ. I ma wu yeye. Baba wẹ sẹ. Tafo, I ma wu. Hey! Hey! Baba. Ha! Amọ na. Ọ wẹ si mẹ na. He made my life a living hell. Ẹ mudia o, ekhue gbe uwẹ mu uwẹ a. Okpia ne u ma miẹn for how many years? I've been the one feeding you, been the one clothing you. Kuwẹ kọmọ, uwa ni oya dẹdẹ. De ọ ma gele wu, wẹ ọ ye kẹghe a dee. Tinubu, keep your mouth shut. Rhunmwuda, ẹkia ne u do da ẹgbẹrẹ ne I ma rrọọ. Ọkpa nọ, ọ keghi da mwẹ wẹẹ, ọmọ ne uwẹ ye ẹkun mwẹ ya vbe, wa mu ẹgba mwẹ. Ọmọ nọ ni, what do you mean by that? Ẹ wọ biẹ. How? You are a liar. Ẹ wọ biẹ, it's your daughter. Tinubu, ẹ i te kha wẹ ọ ya di ẹmwẹ na. Ọgbẹdẹ, ne a ma ye na, ọ mwẹ ne ọ yi mẹ vbe egbe, rhunmwuda wẹ, mẹ a te sẹ ovbi unu wẹ a rrie Ẹdo. Ne u ya wẹ test ọvbehe odọ, rhunmwuda ne iran ru ni ma vbe ke ma ye vbe dian na, mẹ ma yayi wẹ ẹmwata nọ. Usunobun, wẹ wẹ mẹ mu emwi rhọkpa lẹ enu wẹ. Na wa ye na, mẹ dẹ ma fian. Wẹ hẹ worry. Ẹ ma ma miẹn eke ne a gha la ẹre. Emwi rhọkpa i rre agbọn na, ne mwẹ emwi ne a la ẹre. Ya worry o, rhunmwuda wẹ imẹ to hu wẹ. Eh? Ovbi ẹghẹ ne khian kpe gbogbo na, wa do sọn na nọta, wẹ mẹ ni kpo ye wẹ, iran mobọ mwẹ patient ne do hẹn mẹ ye. Ọvbokhan mwẹ sẹtin ẹn. Iya. Wọ khian ya ẹn. Ọ i mẹ tama wẹ, ne a wa ye na, irẹn emwi ne iran, irẹn obẹlẹ ne iran la ẹre. Wẹ ghẹ worry, wẹ gia wan ayọn. Ah! Vbene u ya guan na, u gha guan vbene a gbe ne imẹ yọn. Rhunmwuda wẹ kẹkẹ ne a ye na gbe uwẹ gbe. I bọ ma khian wa rre agbọn wẹ irẹn khian mu ọmọ ẹre. I ọkpa ne ọ ya da mwẹ nian wẹ, ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ ya wẹ yi wẹ, ude mwẹ ne u de uhunmwu din ni, ọ si na, a ya sẹ egbe ọvbokhan wẹ ne ọ ya yi. Osunobun, u worry gbe. Wan ayọn, ayọn ma wa rre emwa na wọn na. Wẹ wa wan ayọn. Ya wan ayọn, vbene u ya guan na wan wẹ mu mwẹ suspect. Wan ayọn, Osunobun. Ah, u worry gbe. Osunobun. Osunobun. Do ya lu wẹ vbe uwa. Wẹ gbe, erriọ okpia ya gbe. Hey! Baba. Iye o. Iye. Ugbẹdẹ ọmwa ẹsi, ugbẹdẹ ọmwa ẹsi. Ọmọ na biẹ vbe adayọn, I ma rẹn, I ma rẹn, Ẹdo, I ma rẹn. Ugbẹdẹ ọmwa ẹsi. Iye. This monster. Ọmọ ni mẹ ye ke mwẹ biẹ. Ah! Wẹ tie ra rre. Oh. I trusted you. Sokpan ọkpa ni nọ, u ma i te gbẹgẹ wẹ ye egbe. Uwẹ yọrọ Ọmọsẹde. Nẹmẹ, ẹmwata gele nẹ ne uwẹ ta na, imọjeje. Ọmọsẹde, la wo wo, I ma emwi a ru ne uwa ya ya bọ mwẹ. I didn't know. You couldn't control yourself. Iye, ovbi mẹ wa die ẹbọ mẹ, Ugbẹdẹ. Ugbẹdẹ. Officer! Sir. Eh? Where's the officer? Sir. Eh? Get this man arrested. Sir, you are under arrest for the molestation and abuse, also infringe on human rights on Miss Omosede Daniels. I know. You kindly follow us to the station. I will. I know. I will. De na mu mwẹ ye eghan. Ọ punishment mwẹ. Ya ghọghọ gbe. Ugbẹdẹ, ọ si ẹna ya. Can you imagine? I slept with his wife in a drunken state. Can you imagine? He's a bad man, though. He's a bad man. Epa, wa sẹ station, wa tie ni kẹ. Come, move it. Ah, ew, Ọmọsẹde. La wo wo. I ma rẹn na ye. I ma rẹn na ye. Irhovbi agbọn, irhovbi ẹrinmwi. Internet, poor people, internet. Take him away. Ọmọ ni, you don't understand. Mẹ ọ ye kia mẹ wa biẹ ọe. If you don't care. Oh! Ugbẹn eso ọtẹn vbe wẹ o, ọse vbe